Ini saran datang teman saya dalam keadaan mati total. Coba saya cek power on off. Ini sudah terhubung. Putar dulu no, pakai itu tuh kayak mama kemarin sakitnya gitu. Ini sudah on. Ini untuk sekarnya. Posisi mesin harus 12 meter. Lumayan agak repot juga nih, berade perlu perbaiki speaker seperti ini salon. Harus copot sana sini dulu, posisinya dibikin press.
tegangan tidak ada. Tidak ada tegangan sekali. Cek regulator 300. Di sini tidak ada pos. Sikring ini putus. Coba saya cabut. Sikringnya putus. Coba saya cek lagi. Tidak ada sama sekali. Sekarang saya coba ganti. Biasanya kalau di bagian sini atau sikring ini putus, ada penyebab lain yang di sekitar sini ada yang trouble atau ada yang drop yang menyebabkan sikring ini putus. Tapi saya coba dulu sini jumper seperti ini, kilometer turun, berarti di bagian sini ada yang drop. Sekarang saya hidupkan. Turun kilometer. Kerusakan udah pada rangkaian blok sini, bulator. Coba saya cek. Nah, transistor ini jelas mati. Ini yang mati. Ininya juga
juga rusak hingga pecah. Diodanya semua rusak. Sini saya akan mengganti rangkaian regulatornya dengan mesin regulator power supply monitor bekas monitor.
bukan dulu ke plus. Ini turun. Dua di sini. Oke, sekarang pasang.
sama.
saya pasang USB. Belum ada suara, mungkin ini terbalik.